بسم الله الرحمن الرحيم. تفسير القرآن وكتاب مبين. E mojmar tamam aizza, ahibba, asdiqa, ar izzot de ehtaramor sáñte tákiyóre, Kuráne Karimor muhábbot dilor mazé rakíyóre, e mojmar mazé cámil asé de báin ókkol, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja añí onorar sámne Suratut Taubar 24 nombor uggwá ayat tuli dóijji. Allah pakor modot loi, onorar nek dua loi ayat ibar kessú torjuma tafsir gorim buli acá gorí. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Fana sair añí Allar hañsé laanot gorá giyé de cóitanottún basibálla. بسم الله الرحمن الرحيم. Cúru gorír añí Allar nam loi, ziba bicí rahmot wala, bicí rahmot goróya. قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم. Allah formadde, ai Muhammod, tuñí hoói do, إن كان آباؤكم, zodi ó tuáñrar baf dada, وأبناؤكم, ar tuáñrar fuain ókkol, وإخوانكم, ar tuáñrar báiyain ókkol, وأزواجكم, ar tuáñrar bibi ókkol, وعشيرتكم, ar tuáñrar egana guccí ókkol, وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها, ar tuáñrar ó mal, ziín tuáñra mehénnot gorí hamaiyó, ar ó tejarot, ziínor mazé nuksan aibó buli tuáñra dhorór, ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله. Ar ó gór ziínoré tuáñra bicí fosón goró, أحب إليكم, bicí muhábbot tuáñrálla Allattún bare, ar Allar Rosúlottún bare, ar Allar rastar mazé jihad gorónottún bare zodi bicí muhábbot ó, uottú añctho wán hoiyé. Ek nombor, zodi ó tuáñrar baf dada, dui nombor, ar tuáñrar fuain ókkol, tin nombor, ar tuáñrar báiyain ókkol, sair nombor, ar tuáñrar bibi ókkol, fañs nombor, ar tuáñrar egana guccí ókkol, só nombor, tuáñrar ó mal ókkol, ziín tuáñra mehénnot gorí hamaiyó, hát nombor, tuáñrar ó tejarot, ziínor mazé nuksan aibó buli tuáñra dhorór, añctho nombor, ó gór ziínoré tuáñra bicí muhábbot goró. E iínor beggúnor muhábbot tuáñrattún e tin cizottí bare bari ódde óile, bicí ódde óile, bicí muhábbot ódde óile tin ciz ín ki? Ek nombor, Allattí bare bicí muhábbot ódde óile, dui nombor, Allar Rosúlottí bare bicí muhábbot ódde óile, tin nombor, Allar rastar mazé jihad gorónottí bare uínor muhábbot bicí ódde óile, uottú zikir gorá giyé de añctho wán iínor, فتربصوا حتى يأتي الله بأمره. Allah formadde, tóile tuáñra intezar goró. Tóile tuáñra intezar goró, yahá tok ke Allah nizor hókum funai dibo. Allar hókum aái zaibo. Yáni Allar azab aái zaibo. والله لا يهدي القوم الفاسقين. Ar Allah rasta no dahá, hedayot no de naforman koumore. Tóile ennúntu naforman koum honnún, ziíne uottú añctho wán hoówa giyé de, iínor muhábbot Allah der, Allar Rosul ar Allar rastat jihad gorónottún ruke, mana goré. E tinnán Allah ar Allar Rosul ar jihador mazé Allar rastat mani neeli jihad goráttún baré uínor muhábbot bicí ódde óile tuáñra azabor entezar goró. Toi iín naformanor serangot goli giyé goi, eçé Allah ítarare naformanor serangot golai félaiye. Allah naforman koumoré hedayot no de, rasta no dahá, cánti no de. Tóile onora saf gorí buzí faijjó de. E ayat ibár mazé añctowán cizor, añctowán ciz goni diyé Allaye. E añctowán cizor muhábbotor bútore honó ekkán otóba beggúnor muhábbotor jozba Allah, Allar Rosul ar Allar rastar mazé neeliyóre jihad gorár muhábbotor jozbat, jihad gorár muhábbotor jozbar mukabalar mazé bicí ódde óile, mani uottú añctowán goni diyé de iínor muhábbot bicí ódde óile, toi tuáñra Allar fáisalar entezar goró. Ennor mazé Allah taala ayat ibár mazé bicí sokto goríyore keñc, gar keñc uwá ói zagói de endilla gorí lehéja loi, endilla andazor mazé hotá hoiyé, formai diyé. Ótolla añárattú foiddé uggúa maincóttu saá de ki, nizor batenor mazé ekkán torazu loiyóre, falla loiyóre map di soón sa. Hondilla ekkán mafoni loiyóre map di soón sa. Ek fallar mazé uottú añctowán cizoré goni diyé de iínor muhábbot rakíyore, ar ek fallar mazé tinnán cizor muhábbot, Allar muhábbot, Allar Rosulor muhábbot, ar jihador muhábbot ek fallar tidi map di saiyóre, zodi añctowán ciz tuáñrar bafdada, tuáñrar fuain, tuáñrar báiyain, tuáñrar bibi ókkol, tuáñrar egana guccí ókkol, tuáñrar amal ziínoré tuáñra mehénnot gorí hamaiyó, tuáñrar otejarot ziínor mazé nuksan aibó buli tuáñra dhoror, tuáñrar ogór ziínoré tuáñra bicí muhábbot goró. E añctowán iínor muhábbot zodi Allattú baré, Allar Rosulottú baré, Allar rastat neeli jihad gorónottú baré bicí óiye de óile, tóile tuáñra azabor entezar goró. Óine ze, étolla bóliyore, foittó uggúa musolmanottú zanon saá de, agor ítarar tamam kuáhecát ókkol, muhábbot, bibir hók, fuaindor ar nofsor, iín beggún ei tinnánor tabeya. Allar Rosul ar jihad ei tinnánor tabe. Mane ze iínor muhábbot beggúnor uottú táka foribó. E añctowán cizor zikir gorá giyé de iín nisottú tákibo de. Uottú táka foribó de Allar muhábbot, Allar Rosulor muhábbot. Ar jihador muhábbot uottú táka foribó. Allah Kuranor mazé esposto gorí formai diyé. Tóile zattú Allar muhábbot uottú añctowán zikir gorá giyé de, iínottú baré bicí noóibo, Allar Rosulor muhábbot bicí noóibo, jihador muhábbot bicí noóibo, íba naformanor bútore goli zaibó goi. Naforman koumoré Allah hedayot nodibó, rasta nodeháibo, cánti nodibó. Ótolla báiyain ókkol, huciyar ói zogói. Allah taala ayat ibár mazé ze maincé jihad eri diyóre sak bori táikke, dóilla bodóilla ektelafat de entecár gorí fori táikke, dec bidece ful bisanot gúnzai gúnzai, ziyán gorá foré yían nogorí, Allah ziyán goitté hoiyé yían nogorí, aró entecár tulor. Allah taala endilla maincóre naforman buli hoiyé, azabor entezar goró en hoiyé. Allar azab aiyé de óile naforman koumor uore tuñí dec bidece táki baade yó, unduror gañot táki baade yó ari no faribá. Duniyar fulicottú ari fare de, Allar darattún, Allar azabottú honikka ari no fare, no fare yó, no fare yó, no faribó. Étolla báiyain ókkol, hás goríyore hálotor tokazar uore. Ehón añáráttu gorá foredde ki, mozolúm koumottú añára gorídde ki, añáráre Allaye goittóu hoiyé ki, añára gorídde ki, íin ekká kéyal goró. Hísab kitab duniyat fúrai no zaibói, moille cúru óibo de ki ar aikká. Allah zaate pake aññí ar onora foittí uggúa báiyoré ektelaf endecár bad di, Allah hoiyé dé yían goríbolla, Allar rastat neeliyóre jihad goríbolla Allah beggúnoré toufik enayot formóuk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.